Halo Bunda, yuk simak obat batuk untuk bayi yang ampuh dan aman berikut ini. Yuk tonton video ini sampai habis. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Batuk pada bayi adalah reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan kuman dari saluran pernafasan, sehingga tidak selalu merupakan kondisi yang berbahaya. Ada beberapa kandungan obat batuk yang disarankan tidak diberikan kepada bayi, dan biasanya kandungan ini ada pada obat generik. Berikut adalah beberapa obat yang membantu meredakan batuk dan gejala lainnya yang menyertai, seperti pilek. Pemberiannya harus tetap dalam pengawasan. Bunda bisa simak obat batuk bayi yang aman berikut ini. Yang pertama, paracetamol. Paracetamol atau acetaminophen biasanya jadi salah satu obat yang diberikan dalam resep dokter ketika bayi mengalami batuk atau pilek. Untuk anak yang usianya sudah 2 bulan ke atas, dokter akan memberikan resep paracetamol. Yang kedua ada ibuprofen. Obat batuk bayi dengan kandungan ibuprofen diberikan kepada bayi yang usianya sudah di atas 3 bulan dengan berat badan minimal 5 kg. Efek ibuprofen lebih besar dibandingkan efek dari paracetamol karena mampu mengurangi peradangan. Pemberian ibuprofen harus sesuai dengan dosisnya dan tidak boleh lebih dari 3 kali dalam 1 hari karena berisiko menyebabkan mual dan muntah. Yang ketiga ada larutan salins. Batuk pada bayi cenderung disertai dengan hidung tersumbat. Jika bayi mengalami pilek atau hidung tersumbat, Bunda bisa memberikan cairan salins yang tersedia di apotek. Cairan ini adalah larutan air dan garam yang steril yang akan membantu membersihkan lendir pada hidung akibat infeksi virus. Yang keempat ada Kesak Cold and Flu. Bunda khawatir si kecil tidak cocok dengan obat batuk yang langsung diminum. Salah satu pilihannya adalah menggunakan obat luar seperti obat batuk bayi, Kesak Cold and Flu. Produk kesehatan ini sebenarnya adalah essential oil yang diracik khusus dari 100% bahan alami. Obat bayi ini cocok digunakan untuk anak yang berusia 0-2 tahun dengan harga sekitar Rp60.000. Yang kelima, Belly to Baby Essential Oil Cool and Fresh. Essential oil ini berguna untuk melegakan pernafasan dan hidung bayi yang tersumbat sehingga batuknya reda. Produk alami ini aman untuk bayi dan mengandung eucalyptus oil untuk mengencerkan dahak dan melegakan pernafasan, lavender oil dan tea tree oil yang dapat menghambat pertumbuhan mikroorganisme. Yang keenam ada Bone Refill Oil Bapil and Hidung Tersumbat. Obat batuk bayi lainnya yang tidak perlu dikonsumsi adalah essential oil untuk bayi ini. Mengandung eukaliptus, citrus, dan peppermint yang membantu mengatasi hidung tersumbat sekaligus menyegarkan ruangan. Bahan alaminya dapat melegakan hidung tersumbat pada bayi sehingga meredakan batuk. Bunda cukup menuangkan 4-5 tetes per 100 ml air di dalam diffuser. Dan aromanya akan membuat bayi lebih tenang dan tidur nyenyak. Nah Bunda, itulah obat batuk untuk bayi yang ampuh dan aman. Namun, apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan Madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bunda bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin pada nomor tertera ya Bun. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.